Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó. Yiántu arekkán Mogor midiyar hóbor eriya, Mog bagir midiyar hóbor. Yiánor maze Shu Mian Naingar foto adde Sinar Xi Jinping or foto dehór. Nizottú relgarir dehór de yián relgari. Te ei hóbor Mogor midiya yiánottú legedde ri Moge sóponot degedde, Mog bagi ókkole sóponot degedde. Sinaye bule Sinar Koming hoóde ekkán cóor loiyadde, Kiyokpuri loiyóre, mani Arkanor Kiyokpuri loiyóre, relor rasta kúlibálla buliyóre, zibá de asé ítara program gorér Sinaye. Sina loi Borma loiyóre, ya, Kiyokpuri loiyóre, Sinar Koming hoóde ekkán cóor, yián loiyóre, buijjó né? Mandalay elakar inti wa, Champion er inti riwa, Lashur inti riwa. Te inti Sinar hékul foijjé de yiánor nam óilde cóor, Koming cóor, yián loi Mandalay inti, Champion er inti, Arkanor Kiyokpuri loiyóre, ítara zibá rel rasta goríbálla sar, Sinaye adde Bormaye miliyóre. Toi Mog bagir hotá óilde, hoóde Sinaye hoiyé de, Arkanor maze zedún tañí lumi ókkol hátiyar dóijje de parti ókkol asé, ítarar loiyóre de asé añí dehá goijjúm, ítarar loi ekkán muaida goijjúm, mane hoódde. Te yiánor maze Mog bagi ókkole hoitó zadde, ítarar de asé Mog bagir parti loiyó, ítara de asé Sinaye de asé dehá goríbo, hotábattára hoibó, Sinattú zibá parti aibó, íbar loiyóre Mog bagi ókkolor parti ó de asé ítarar loi hotábattára hoibó, kiyólla Kiyokpuri foijjonto aiyér de, Kiyokpuri Arkanor maze, zibá telor de asé, zibá, mani tará gesor giya goijjé, héçe relor rasta salaibálla, direct relor rasta salaibálla, relgarir rasta goríbálla buli Kiyokpuri loiyóre Sina loi. Te íbar maze héçe de Mog bagir kobza, te Mog bagi ókkole ítara acá gorédde, Mog bagir loiyó de asé, Sinaye de asé, dehá goríbo, dehá gorí fare, dehá goríbo. Kiyólla oinno oinno de asé, indi Champion er indi parti, SSPP parti asé, endilla Kokang parti asé, Wo parti ókkol asé, tañí lumi ókkol hátiyar dóijje de ítarar loiyó de dehá goríbo, te ítarar loi dehá goríle Arkanor maze, Arkanor kobza goijjé de Mog bagi ókkol asé, ítarar loiyó dehá gorí fare, ar gorí dehá goríbo Sinaye, ei rel rasta íba kúlibálla, en hoiyóre Mog bagi sóponot degedde, ei yián, ei Mog bagir midiya íbattú lekí de. Te baki mumkin zaiyóre hondilla hoóde yián ó de asé hóboror zoriya uçí aile onnoráre zanai diyum Allar modot loi. Te ehón Sinar de asé hát, Sinar kéyal hoddúr foijjonto onnorá buzí farar hóbor yiánottú ya. Borma loiyóre yar age den de muaida accíl de. Garir loiyóre mani enti border enti de asé, aza táileyó Sinar loi, agulé tin táileyó, ehón de asé direct relor rasta kúlibálla sadde. Relor rasta kúlibálla sadde, Sina loi adde direct Kiyokpuri loi. Zeçé telor, gesor pipe ókkol, factory ókkol goijjé Bormat, Kiyokpuri maze enti direct Sina loiyóre relgarir rasta kúlibálla sadde, buzó né? Tóile ebar sógoi Sinar kéyal hoddúr. Te ebar uáno buzí faro. Héçe kúla tamagare, Amerikare Sinaye goitté dibo né? Honodine no dibo. Sinattú, Sinaye gorédde, Simaking íba goríbálla buliyóre, Bormare zendilla gorí modot gorá foré, endilla gorí goríbo. Endilla gorí zaibo de hotá yián, e hóbor inor zoriya sobut. Toi in zará siyasotore buzó, onora buzí faro, Borma hókumote hono dino fisé no zaibo, ar Borma hókumotore hono kúla tamage ítar action loi no faribo. Kiyólla ítar bicé Sina asé. Sina power ehón hoddúr, mumkin aró hoddúr zaibar Allah Allah asé, onora dehór. Buzón né? Tóile tala hoóidde Borma zalem military hókumote Sinar théla loi decór bútore zendilla mone hoó endilla goríbo, ziyánore duniyaye kúla tamage ruki no faribo. Iín bekkún óibo de Sinar mon mozin, Sinar loiyóre zibá tara muaida goijjé Borma loi, e mozin óibo de. Buzón né? Bana sirif Borma loi no, yiántu Bangladec loiyó. Iín age zaiyóre fúniba, e Sinaye de asé, Bangladec loi, India loi, ya, belai, Bangladec loi de, endilla de asé, tijarotor rasta kúlibo. Buzón né? Toi iín bekkún Sinar plan loiyóre, military hókumot asé gorédde. Yián tok gorí Rohingyare genocide goijjé de uddá, Sinar plan loiyóre en hoitó sar. Ar Daw Aung San Suu Kyi re bon goráiye de yián te bare 100% Sinaye bon goráiye de yián ebbe clear. Kiyólla Aung San Suu Kyi óiye de America blokor manúic. Te Aung San Suu Kyi r LND party óiye de íba American blokor party. Amerikaye Yurope gola dil de military kanunore báñgi democracy banaibálla Aung San Suu Kyi re. Cúrut lóti onora hoi faro. Tóile duniyai beci guzorer ar yiántu buçe faiyé hísabe Aung San Suu Kyi re dil de. Yá yó de military hókumote sabi military hókumotor átor maze. Buzón né? Toi zeto maze ulla sida gorer, deker de, dec zate Amerikar átot zaibogói. Buzón né? Yiántu Sinaye théla di, E militari hókumotoré zaze Aung San Suu Kyi re bon gorá baiyé de. Buijjó né? Dehó de no ya, oinno oinno din de asé, NLD partir de asé, Tina Gonsong ókkol asé, tamara Ui Min Ui loi aró hozzon de asé, nenge tama ókkol eri diyé. Aung San Suu Kyi re eri no de. Aung San Suu Kyi re eri no dibo, añár zana mozin. Kiyólla, Aung San Suu Kyi re bon gorai dibo, ite Cina. Militari hókumot dir, buijjó né? Te iín bekkún Cinar banaiya planor uore, Cinar icára loiyóre militari hókumot gorí aiyé, buijjó né? Ere honodino duniyaiye, kúla tamagaiye, Amerikaye, honodino ere gal mari no faribo. Iín hál gorí no faribo. Iín zodi Cina ettú mone zai, dahón zai goríbo. Te ehón Cinar power hoddúr tú hoddúr zargói onora dehór. Te baki Allah khair gorouk, añárattú no inle mosok no, añára Rohingya koumottú añárar hók zenan hári loiyí, añárar ekkán motherland, añárar ekkán zomin, Rohingyattú ziyán zalemana hórkot gorí tará hári loiyí, ekkán accíl de hók, e hók yián añára wafes saidde, ar añára Rohingya koumore genocide goijjé, yiánor insaf saidde añára duniyar muúntu. Ar bái, yián duniyai zendilla goríbo gorouk, yián de asé, tará goríbo, lekin fura Rohingya koumottú yar age hoilam man, hát dui diyóre añára saidde no faijjum, ite hók loi dibo, ite en goríbo, ite en goríbo. Ere mouka ibár maze, mouka ibár maze, ibá de asé Rohingyalla buli mouka. Dekkó Rohingyattú yar age hodún ate de party ókkol guzori giyé goi. Bout bout super power hoile Rohingyar party ókkol hode mana zade hotá. Super power, civil power ot aigiyé de Rohingyar mosola kessú gorí no fare. Te ehón ziba koume banai de tonzim asé, zibar nam ARSA, iba Arkan zomin maze dehór juddo jihad gorí de nizor hókolla. Ibar fúañti join ói, e wokto dahab, sunari wokt, ibar maze. E Allah mane mouka diyé de, ibar maze Allah niyamot buli buziyóre, nizor hókolla buli zeddur faro mor báiyain, ó Rohingya koum ókkol loro, hókolla loro. Allah dalla nobi hoiyé de torikar uore. Ite hók loi dibo, ite gorí dibo, ite aigin gorí dibo, híkka sai no dekíba. Tará gorí dile marhaba. Tará zeddur gorí dibo marhaba, lekin nizottú kucíc gora foribo. Añára musolman hísabe jihad hoó de yián Rohingyar uore, Rohingya musolman de, Rohingya koumor uore yián foroz. Yián añárattú gora foribo aijja. Allah bekkúnore buziyóre. Yar age zendilla elan goijjé, Min Aung Hlaing de asé, nengan do tamada boniyóre, onoráre hóboror maze hoó geil, zanai diya geil. Min Aung Hlaing e nengan do tamada boniyóre elan goijjé de, decór bútore zedún accá matamma ókkol hátiyar dóijje de asó, tuáñra ze torika loiyóre hátiyar dóriyóre decór mosoláre hál goríbolla sór, iín honódino hátiyar dóriyóre no faribá. Tuáñra aiyó tebilor maze boiyóre, siyasotor faáror maze aiyóre, mamela iínoré tuáñrattú hál gora foribó. Zodi no goró de óile, militari hókumote ítarattú zendilla torika loiyóre tuáñrare operecon gora fore, endilla goríbo, en hoil de ekkán elan goijjíl de Min Aung Hlaing e. Hé mozin, hás gorí Arkanor hotá hoóidde, oinno oinno elakató goródde asé. Yiánor maze hoódde Rampurhat diya zennú asé. Rampurhat diya híba bóle Borma militari hókumote Sinar loiyóre zibá gesor pipeline salaiyé, híinor mutallek taráttu factory wagaira goríbolla ziín zaga zomin ókkol de asé, hoddúr laibó, hoddúr no laibó, Sinar loiyóre muaida goijjíl, ér bútore Rampurhat diya ibáyo asé. Rampurhat diyattú 37 ekor zomin foijjonto ei Simaking íbar bútore asé en hoódde. Buzón né? Tóile iínoré Mog bagi kobza gorí félail. Te hóbor ibár maze hoódde, e Rampurhat diya ibáre de asé militari hókumote arekbar kobza goríbolla bóliyóre fanir laine sóuan foijjonto de asé laráir fanir boma nibi ókkol aniyóre saidottu gijjé. Toi ankorib ibáre de asé militariye kobza gorí félaibo. Mani zobordos hámla goríbo Rampurhat uore. Sirif Rampurhat no, yiántu Kepru asé, Mao asé, diya iín bekkúnoré yó de asé arekbar militari hókumote operecon goríbolla bóli zobordos takot loiyóre militari hókumote fanir laine de háwar laine bondobos gorér, mani en hoódde. Toi eçe bana sirif eddúr no, yiántu Kepru óite, Mao óite, Aikkab óite, Maunda óite, Butidong foijjonto. Añí goto hailla hóboror maze onoráre hoilam de asé. Iín bekkúlla militari hókumote de asé, arekbar noiya gorí beci zobordos kuwotor sáñte de asé ítara bondobos ókkol goríyóre militari hókumote fanir laine de háwar laine ítara sásamaná loiyóre militari hókumote de asé operecon cúru goijjé Arkanor zominor maze en hoódde, buzón né? Tóile mor báiyain, bana sirif Arkanor zominot no, oinno oinno elakar maze onora hóboror maze fúnot óibo, iín zobordos militari hókumote de asé operecon cúru goijjé, eçe fara zali di féler, cóoror kiyang no sar, iskul no sar, endilla de asé, ítara dórmogor no sar, gura fuain morer, faijja manúic, pablik morer, iín no sar militari hókumote. Te iín bekkún Sinar bole de asé, militari hókumote de asé operecon ókkol gorédde, kiyólla Sina iín tíliyóre de asé, militari hókumotore iín bekkún gorá bad duwa. Te ér bútore arekkán beci dhoóñr moksod asé Sinar, yián beci lamba óibo hotá, yián añí onoráre areggúa mani message maze hotá yián hoiyúm. Te yián hóbor óilde eddúr mor báiyain. Ekkán hotá aroz goijjúm, házar óile musolman, házar óile nizor koum, decór bútore zará roiyé, taráttu mojburi táka dekí de. Buzá zar tarár golti yó táit fare, lekin tarár ehón mojburi halotor maze taráre de asé militari hókumot ó estemal gorér, Mog bagi ókkol ó estemal gorér, dekór Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore abbar noiya gorí zendilla yar age militari hókumote Rohingyare genocide goijjé, yáttun aró double genocide Mog bagi aijjó foijjonto zari raikké Rohingyar uore. Toi decór bútore asé de Rohingya ókkol mojbur hín, ítarattú ze zendilla salar híndilla taráttu sola forer. Toi añára híkka fitinar uzu no zaiyóre ítaralla dua goijjúm, mor báiyain, hom se hom kessú gorí no faille dua buli to gorí faijjúm. Duar zoriya Allah subhanahu wa taala tarár jan de asé bocit gorí fare, Allah ye dua kobul goille tarár jan de asé hefazot goríbolla, tarár hefazot goríbolla. Rohingya ókkol zin baáre asó, kemot asó, bekkúne Allar hañsé dua goijjúm, aijjó ókkol nizor koum Rohingya koumore Allah ye hefazot gore fán, ei zalem zulumottu Allah ye basa fán. Ei mo zin de asé, asté asté goitte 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 takoi uji suji yián tattú power accíl, militari yián de asé, ar zonore gosái di, yá de asé, nainga onda tamada boni giyé goi. Tai yá. Ere ar honikkattú kessú goríbar nai. Buzón né? Kursi ekkán háli accíl dua, yián uddá tele félaiye. Hotá buijjó né? Yián public e vote gorí re bana de zinis yián. Yián te tará tor maze tele félaiye ehón. Kursi yián maze ehón ite takoi uji suji nai. Ite ehón nainga onda tamada decór uggúa badcá hon, raza, raza. Hotá buijjó né? Toi tar ham zeén accíl, militari uji suji yián ar zonore gosái di, ite ódo din online eri. Tar iktiyar maincóre gosái di dua. Buijjó né? Ei, ei bohu mi online ódo de, kursi yián ó tar. Te ehón nainga onda tamada boni de yián ó tar. Yián kursi yián dite beci deri óite, yián sopon dekíl diba. Sopon yián fura ói giyé, ehón mi online óttu. Toi hotá hoitám saidde murubbi ól, militari hókumote manúic ziín dóijje bon goijjé, beca beci manúic ókkol dóijje dekí zano ni. Ere bútore siyasotor paáñçor manúic ziín accíl, nainga tama ókkol, iín ó beca beci dóijje de asé, zendilla Daw Aung San Suu Kyi, tamada U Win Myint, ítara de zun NLD hókumotor de asé, ei jan gong song ókkol accíl, iín bekkúnore bon gorí félai de dekí onora. Yar agottú incán zokon eri diye, manúic iín eri no de. Oinno oinno manúic dóijje de hín eri diye de uá. Dekí aró dui ekbar incán zokon eri ziyól hánattu manúic eri diye de asé. Tóile ere nainga tama ókkol eri no de. Toi duniyar torfóttu de asé pressure ókkol diyat, Aung San Suu Kyi re eri diya zouk, tamada U Win Myint re eri diya zouk, siyasotor paáñçor manúic dóijje de nainga tama ókkol ítarare eri diya zouk. Endilla duniyar torfóttu kúla tama torfóttu yó endilla pressure ókkol diyat asé. Tóile Min Aung Hlaing or de asé ziyán ekkán sopon accíl, buzá zar de, yián de asé ehón zotó fura óiye, ite ehón de asé nainga tama ókkol eri diye. Zendilla tamada U Win Myint eri diye ebar maze. 4335 zon manúic eri diye ebar maze. Ere kissú kissú nainga tama ókkol eri diye, zendilla tamada U Win Myint eri diye, buzó né? Lekin Aung San Suu Kyi re eri no de. Sual óiye de Aung San Suu Kyi r, hotá buzón né? Ehón duniyar de asé dhoóñr dhoóñr midiyattu dhoóñr dhoóñr siyasotor mahér ókkole Aung San Suu Kyi r mosola yián loiyóre de asé dhoilla dhoilla báfa sinta ókkol gorér. Midiya ibáttu yián hoó de. Ere añí di di, icára di di, midiya ibáttu yián hoó de. Tóile duniyar de asé siyasotor mahér ókkole de asé kiyal gorér de. Tamada U Win Myint ó de Aung San Suu Kyi r NLD party r de asé head ibá. Hotá buzó né? Ibáre eri diya giyé, Aung San Suu Kyi re kiyólla eri no de? Eri no dibar fúañti fúañti ziyara udda mana. Ibár loi ere dol ói hotá udda hoitó no de. Háli militari hókumote ziyán hoó, hóbor me añára yián fúnir di. Na ibár loi honíkkare dol óito der, na ibáre de asé dabai ocúd gorér, ibá hon hálotor maze asé yián honíkke zaiyóre, ibáre ekena kessú to sai no farer. Yián loi ere básinda goré de bana. Ere midiyat to hoó de ki hóbor nai. Aung San Suu Kyi re bana zaga larer hoó, ettú ore larer hoó, ettú ore gorer hoó. Ibáre de hono ebar maze eri no de. Tamada U Win Myint re eri diye, ibáre kiyólla eri no de? Hé? Ibáttu keén óiye de? Ibá duniyaittú fúrai giyé de? Hoilé sual saiya. Ibá duniyar maze nai de. Umor to beci óiye. Ibá duniyaittú fúrai giyé de, ziyán militari cupar, ziyán militari luwar, hoibolla no sar. Naki duniyaittú fúrai giyé de Aung San Suu Kyi? Duniyaittú fúrai zadde endilla hálotor maze yó de asé, no dehádde endilla óile óit fare, endilla buzá za, en hoó de. Tóile ar dhoilla óile, ibáttu ki beci ocúk de, lobe zan ocúk de, gat ocúk de, ziyán duniyar muúntu hoibolla tuáñra no sór, naki endilla de, naki endilla hálotor maze de, yiáno báfa za de hotá, buzá fore de hotá, ettú hoó de buzó né? Tuáñra Militari hókumote Aung San Suu Kyi re eri no de. Tóile eri no dibar fúañti fúañti íba hon halotor maze asé, komse kom ziyarot media to zaite diya foitto. Media eriyore íbar engana cúru gorí zaite no de. Tóile ki buzá forer? Duniyar siyasotor mahor ókkole ki buzér? Tóile íba duniyait nái. Íba mori giyé goi. Ei militari hókumot asé duniyare suk bandi de. Eén hoito saá de hotá buijjó né? Ek ruwaite mori giyé yián buzá za, ar ruwaite asé íbattú lobe zan ocúk, lobe zan ocúk óiye, ei íbare asé dol óibolla buliyore militari hókumot asé yián hotá yiánore cúfar, íbare dol óile mottor, íbattú ocúk kalla óiye, íbare hon halotor maze raikké, bekkún duniyai zani zaibo goi. Buzó né, yó óile de, ziyól hánar bútore gas ocúk mori giyé de hoi faribo, zendilla yar age bout bar dekí onilla. Yare, zotere mari félaiye baijjaiyore. Íba biyaram loi mori giyé de hoiye. Yar bout, bout, bout murubbi ókkole mari félaiye. Ziyól hánar maze baijjaiyore. Buzó né, hín biyaram loi mori giyé de háte endilla ekkán biyaramor bahana ekkán di félaiye. Te ehón Aung San Suu Kyi loi zodi dol óibolla ijazot dile mottor, íbare kella gas ocúk de íba kella, ín bekkún zahir ói zaibo. Ei hísabe íbare de asé, giya goittó no der, endilla buzá za. Hotá buzó né? Ar uggwá mediyattú ki hoiye? Aung San Suu Kyi re hode bon goijjé de Sina tela loi. Aike tumi hotá yián sóiyi. Aung San Suu Kyi ttu ana kúkuji dudda militariye Sina tela loi. Buijjó né? Am bon goráiye dudda Sinaiye. Militari hókumotore ana tin goráiye dudda Sinaiye. Aung San Suu Kyi re dóra bái dudda. Íba NLD party re approve gorí dóijje dudda Sinar plan loi rang hor. Buzó né? Tóile Aung San Suu Kyi zane táile yó Sinar hotá sára duniyar moddé íbare no anibo. Buijjó né? Yián ar uggwá midiyar maze hoiyé de asé de. Hotá buijjó né? Te yián ar ekkán party añí ar moto hoiyé mone rake. Te ehón Aung San Suu Kyi re eri no de yián maze dóilla ba dóilla bafre. Duniyar siyasotdar ókkol hotá buijjó né? Íba óite fare mori giyói, militari no hor. Ar noile lobe zan ocúk, aijja kailla mori zaiboi. Te íba loi de asé manúic dol óito no der. Íba de asé, ere bútore hotá zahir gorí dibo buli. Yiánor zoriya e de asé militari deha óito no der. Endilla, endilla de asé bout dóilla, bout dóilla, baha sinta gorer ruwa. Kella ebar maze, tamada u mi tome eri diye, Aung San Suu Kyi re amare eri diya foitto. No de. Yián loi baha sinta gorer deri ba. Te baki onora ye buzi faro, yián masala hondilla óiye de Aung San Suu Kyi r masala yián. Mori gele mora deha foitto, biyaram óile biyaram, biyaram deha foitto. Media zaite no dile, komse kom íbare engana goijjé óile íbare ziyarot gorí zaite diya foitto. Ín no de. Ar ekta otto cen zok mole mari zase, bunda bunda eri di fele. 350, 350 mari eri di de, er bútore Aung San Suu Kyi nai. Ara buzón na, ín loi baha sinta gorer de mai. Miyaw Uk Kyaw to Puna Jung. Ar hé yar atrafor maze zalem militari hókumot asé, hawai hamla goijjé buli zana giyé. Mani plane loiyóre, fighter plane loiyóre bombari goijjé buli zana giyé, en hoór. Hoçé hoçé, Miyaw Uk Kyaw to, ar de asé Puna Jung hoó de, e elaka hín ot de, ere atrafor maze, buijjó né? Nisottu aró leké de, aijja beinna 10 baziyóre 3 minit óiye de, tunor maze, Miyaw Uk Kyaw to hoó de, Miyaw Uk ar de Kyaw to, mani endilla hokkán zagar maze de asé, duwa bom maijjé. Baade zaiyóre, beinna 10 bazi 10 minit ódde tunor maze de asé, Puna Jung maze zaiyóre maijjé. Ar Puna Jung etrafor maze bekkúne kula hale hátto bom maijjé en hoór. Hátto bom maijjé en hoór, buijjó né? Yar nisottu leké de Miyaw, Miyaw, Miyaw de, Kyaw Sepiyong hoó de, hínor, mani etrafor maze. Ere yó bombari ókkol goijjé en hoó de, ere bombari goijjé buli zana giyé en hoó de, buijjó né? Te kula hale hóbor óile, militari hókumote yar age zendilla hoilam, añí goto hailla yó onorare hóboror maze hoilam de asé. Militari hókumote endilla bafe Arkanor maze de asé, operation salar. Kyaw to óite, Miyaw óite, endilla Puna Jung óite, Maun óite, endilla Aikkab óite, Maun foijjonto. Ítara de asé operation sala cúru goijjé militari hókumote, en bafe bombari gorer, héçe ki fara buli no sar, mani thóuror kiyang no sar, iskul no sar, e bombari gorer de, Mog bagir uore, buijjó né? Mog bagi ókkolor gáñthi goto hailla hóbor mi uçáiye de sóu gola félaiye militari hókumote. Te ei, ere aró hóbor yián maze hoilde, mani muchakin, an kori budire moto maribo. Te ei militari hókumote zendilla hoil, yar age hodo de hindilla operation saladde Arkanor maze, en beci beci bombari ókkol gorer, Mog bagir uore, buzón né? Te ei ya cúru goijjé de ya, ya de asé, hodo de ere Maun moto maribo, budire moto maribo, buzón né? Te iba, dóra ibar maze, Militari hókumot asé, Mog bagire sáf gorí Arkanottu nela félaibo. Í Mog militari hókumote yar age elan goijjé, Min Aung Hlaing e nize baze, onora fúinno, añí yar age torjoma gorí dilam de asé. Tuáñra hátiyar dóijje de, accá matam ókkol. Hátiyar dóijje de, accá matam ókkol, hátiyar dóriyóre siyasi mosola iínoré hál gorí no faribá honodin. Tuáñra aiyó, siyasi mosola iínoré siyasotor farar maze zaiyóre hál gorá foribó. Tuáñra aiyó. Ar hátiyar dóriyóre honodinó tuáñra mosola iín hál gorí no faribá. En hoiyé, buijjó né, en hoiyé elan goijjé de asé. Toi hé babe yad asé, yad de militari hókumote operation saladde. En maramari yó Mog bagir héçe hábo uddú no táibo. Sáiye uddú no rakíbo, Mog bagir en maribo. Bana sirif Arkanot no. Oinno oinno elaka zeçé zeçé hátiyar, ze party ókkole asé, zaga ókkol kobza gorí gorí raikké, iín bekkúne maribo. Buzó né, aró ukkiya Zegaing elakar maze, Kicing elakar maze, Keying elakar maze, héçe aró beci beci maijjé, yar age maijjé, ehóno marer. Te ehón dóijje de Arkanor maze, buijjó né? Arkanore dóra ibar maze dehá zadde sáf gorí félaibo. Buzó né, kiyólla militari hókumot, Min Aung Hlaing de asé, age kakuye uju uju accíl de. Kakuye uju uju yián ar zonore di, íte ehón naingan dóro tamada. Hé, decór íte uggúa rashtrofoti hoó de né Bangla zubanot, decór uggúa tamada íte, decór uggúa raza. Pawar uán ar zonore di. Toi kule hale, decór de asé ítar bermani, muçor bútore ehón. Oinno oinno zaga maze paháçor maze diye de kakuye uju uju muju banai diye, ítar zebor bútore bekkún. Bekkún ítar manúic. Buzón né? Tar mani, óde óde Min Aung Hlaing íba, iya di dibe yó. Toi ehón íte naingan dóro tamada, ziyán yar age de asé, ítattú no accíl, iye pawar yián ehón ítattú. Tóile eçe honikkattú kessú hoiyóre ítara manaibaró nái. Ar de asé, naingan dagaiyé de asé, eçe kessú goríbar endilla nái, kiyólla íte bekkún Sinar thalali gorédde. Buzón né, bekkún Sinar mosora laire zendilla gorá fore, endilla gorédde. Buzón né, toi buzá zadde, Arkanore de asé ankori Mog bagire sáf gorí mitai félaibo. En, yar age zendilla elan goijjé, e mozin yad asé, bombari gorédde. Hotá buijjó né? Ei, ji, cúkran, assalamu alaikum.